Yang mula sané ada bisa melihat. Yang semua orang melajah, kéné melajah sakit gedé, bo. Asal bisa melihat. Mai jadinya. Amah. Petro. Yang nu séda betul tadi wewidangan jagat Prasila, koneng kaluan andal yang bisa menentukan hidup mati saya jadi. Lagi apa? Apa HP? HP. Apa tuh? Harapan palsu. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Kénkén, Mak. Adi, nah. Adi kaos kaki misi kuku. Ngomong mumpung hidup. Kaos kaki kabiah. Dari penabuh. Meredak. Sekan gedang tuh. Bangsat. Sombong hari ini. Enggak. Jangan gini. Pak, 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 jet. Coba. Barengan lihat nasi. Nasi tuh, Bing. Berat, berat. Ini udah siap, dan ini belakang. Barengan, jangan prak-prak. Eh, jangan jalan, masih kenyang. Sini, sini. Dia kena sini. Wow. Barengan ya nasib, nasib udah buat sangat udah nasib udah. Lah. Tapi cang belum. Berkadang menit udah mundur. Aduh. Engkén sebenarnya kena. Coba di dia ngomongnya ngénter. Wajah onyang bang obak, pak, pak, ya, kerasa, musik gong lunas, kerasa, ya. Siap, siap. Ki, Bang Ecin. Mantap. Udah, saya mau takon. Udah. Ini dia murdo. Kemudian apa tangan mudian, mudian. Aduh. Ganteng, ya. Ya, apa kita? Apa sekian ngomong? Ayo, ayo, ayo. Adik. Ini komando, komando. Komando, komando. Oné, oné. Agak gempok kan suwun kan. Jalan. Iya. Kacau. Songah gitu ya. Seni, alit-alit seni. Si Son, kenal ada ini terus. Di Brasil mula ada hari bangsat kena. Sur, sur. Ya, ada kesiap-kesiap gitu. Tukang undang wayah sajan. Onyang, siap! Ya benar nemu. Jero. Ya. Akan gini. Di Bangli ada gini, kantong mesti di sini. Langsung, terus, terus. Ah, ini komandannya nih. Nih, nih, bos, kayak gogoh nih, nih. Ayo. Rumah sakit jiwa, Pak Man. Nah. Siap, siap. Aduh. Aduh, nak sebenarnya biasa ngantem tuan rumah. Yong, sepalan main barang aja, Cang. Yong. Ogoh. Tujuh amat di balik nih, ini ogoh-ogoh gitu. Dia mau ogoh-ogoh, tapel aja nggak ogoh. Oh ya, nah, serius, serius, serius. Di rumahku basis. Hebat, tukang undang hebat. Ya, jadi, Ragina dadi pintonin, tukang gamel dadi, tukang tegan dadi, tiang kesiap-kesiap jalan tiang amang liang. Tiang amang liang, makasih udah mulih. Amang jan tiang amang liang, percuma liang suka amang liang. Ngerti? Oke. Terus niki tiang di Bangli ada penonton nih. Jak pat, buka papatnya mati. So. Zaman dari Calonarang nak mula kita identik dengan ngundang liak, sing perlu liak undang bes joh nak liak ada di ukuran iraga. Kan asal dong orang liak, semakin keras orang liak, semakin sing teka liak. Uling pidan Calonarang, uli tahun 68 Calonarang pertama di Bali, liak, liak, sing kain liak yang saut engken, sing kain. Sing kain. Liak nu sugi. Makanya liak dikambing hitamkan. Kan aduh kerauhan amah liak. Jumah yang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Jangankan calonarang, ngadang prémon kerauhan, Pak duk. Ya. Kan cuma ada contoh Pura Dadi ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masisa bin lima san termasuk tiang, kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada sing manduman. Bingung, wah, bebo desek dia. Ané kerauhan cewek-cewek, tamat SMA, tamat SMP kerauhan. Kerauhan cewek-cewek di Bali pada umumnya nak patuh-patuh. Pasti menéang lima, ya. Kenyal limané ulung aja gitu. Oh, biasa, ketak basang kan, kéngkén jadi caranya ngejuk, mapan liunan kerauhan itu sadar. Ya maang tiang tirta sing nyak. Ya maang lupa sing nyak. Kéngkén jadi caranya terpaksa bangkiang di sini dia. Ya mak, iya, ngeretak, wah. Bedanya di Besila ada kerauhan cewek, coba jemak, Bu. Bangkiangnya jakti. Becik di pasal pakai. Iya. Kita bangki buat are dulu, itu macam-macam. Srep, becik di cik. Oh yes dong kerauhan. Itu cewek bangsat. Zamannya begini, makanya jani di Bali apa bedik ngetop, apa bedik viral. Beberapa tahun yang lalu di Gianyar dihebohkan dengan ikonnya Gianyar. Nak buduh pun engkén sing nawang kan. Berat. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi, odor-odor. Bulan pitung dina ilang, jadi nu itu mesti sing nawang. Seorang tuh biar ada ning ngelodang, mokoh. Wong kasa, meneng kaja biasa kan, nah, jadi ilang. Biar ada nak luh, ling daerah kaja, beli putu, beli yoga, dia boleh nulih bulanan basah. Bilang nulih tuh udah bulanan basah. Yang sing heran, nepukin gitu-gitu yang sing heran. Apalagi orang yang nge-like, komen sing nyak. Yang jumah di Bangli nerenak nak buduh. Kan, bro? Makanya nyén yang memviralkan orang gila, berarti dia milu buduh. Jadi bin, jadi bin aku ngetop ini. Bersyukur hampir-hampir ngenonang. Ini bin tutorial rawat gedang, padahal bu biasa. Tuh, bener, kabiah. Bener, kabiah. Tiang bensik kan, bendan ya, ada tutorial ngaé panak. Tiang mau balik sih, Bang. Tutorial ngaé panak, matikan lampu, masuk kamar. Nganggeng gong. Buka kabiah. Cerun. Kopi. Kasal itu 3M kan, magaé makarya, M bensik, apa dia orang? Kasal tuh hidup bersyukur hidup di Bali. Makanya hidup di Bali nah serba aluh. Nah, kenapa? Ada tukang rang liu. Makanya dia orang di Klungkung igal udan bales. Kira-kira nyata nggak? Sing tukang rang sakti. Napi sané sakti, ida sesuunan sané minggah ring kiring gunung, mas merenteng luar biasa. Tapi sir jamu sané. Makanya dari tiang mungkin lah boleh berak. Tara. Kak. Ampunan aja nih. Komplok on berak. Pak Busi, ampunan. Paman tukang gambar. Suud malu magambar. Wah, penabuh sakit gedé. Woi. Kuring suud magambar drama. Sudah, pedalem gambarané pedalem. Bes luung tabuhé pergi dulu kéné, busuk. Masa tabuh Raja Muda? Ijan. Betawang batu-batuan, pesu tuh damel lah. Hah? Nggih. Batu-batuan. Ini pergi ke sigug. Sigug ngéngén. Nah, bersih kasal mau dibersih, ping kuda becang ngayah, dicuci besai ngayah. Karena akan luar biasa. Oh, banyak sami trepti. Jam 2 kodén benar, jam 2 sing adi mapamit tuh trepti, bersih tuh udah ngigal nganggon kaos kaki selem ini enak. Kenapa ngelap? Ngawang. Keng kaos kaki. Sorry, dah belakang, tuh nganggon gitu. Cang gelem apa ci gelem? Cai gelem udah, indah pergi nganggon kaos kaki. Cai gelem. Nggih. Matan sini kurang. Maksudnya? Ngelekek kulit batis lagi. Yén cai maan nyelekang timpal, mararén mamandem. Sedabo ci bani waduh cang. Hah? Cang pragina tablet sepur dan. Oh, sing ada sepur? Sing. Oh, sing pang perek kadén kaos kaki. Adi, nah. Adi kaos kaki misi kuku. Ngomong mumpung hidup. Kaos kaki kabiah. Om Swastiastu. Ayo, ayo. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, engkén keneh sebenarnya, keneh engkén. Sini. Aman lo, kalau dia yang ngayah, dia yang ngigel. Engkén nih. Pragina, cang, ci pragina, cang pragina. Patuh. Om Swastiastu, raga agama Bali, raga agama Hindu. Engkén agama Bali ini titah aja leluhur, ija aja tepuk sedang udiang ya. Harus Om Swastiastu. Pang aja Bali. Bener sautin Swastiastu. Cocok. Mula cocok. Jangan cocok cukup. Udah masih gede. Ya lebar kan setengah basah, setengah kering ya. Maksudnya? Celana basah, kepala kering ya. Terus ngawag ngomong. Oh, sing dadi ngawag? Anak menék nyuk ajak di Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, saja sing dadi ngawag. Ngawag ada tongos. Ijo patut ngorahang Om Swastiastu. Oh. Sastra niki patut ternyata. Oke. Itu cuma ngawag. Oh, iya orang ini ngomong. Genit. Genit sedori ya, Bro. Ada genit ini, ini ada. Ci sulek, sulek. Pesu, pesu, pesu di aleng dramane sudah sulek. Enak. Apa beda ruko di belakang ruko? Sing ngoyong. Iya. Adi HP-ne muni. Coba, coba. Angkat, angkat. Om Swastiastu. Gitu, gitu, yang cang bang ada. Om Swastiastu. Adi sing ada sinyal. Sinyal, sinyal, sinyal. Om Swastiastu, inggih, inggih, inggih. Titiang ayah di sini, Bro. Bro Selo, Bro Selo. Oh, Selo. Bro Selo. Bro Selo. Selo. Nggih. Orang cacang. Ida Betara Sakti napak pertiwi. Gunung Sura, Pakulun Gunung Mas Merenteng. Nggih, Merenteng Pura. Kenapa dah ada orang ini? Anak mula kita pesengan pura. Mencang ngomong. Gunung Mas Merenteng. Nah, tuh. Coba. Nggih, nggih. Orang cang ini. Niki sareng tahu. Wah, banyak kok ampiak sami udang putih. Nggih. Maaf ngene. Beliau wortel sekali, hidup HP ini kan hidup, hidup ada telepon, umum nih, ada telepon, becik perlu angkat, Om Swastiastu, kasar, bu kenal, bu yakin, baru yang order. Om Swastiastu, sira niki. Oh, Mama. Sakit gedé, Nyai. Engkén, Mak. Bapak ngayah, Mak. Mama konen pupu. Ini mulai sing ngikutang jelema, awak kakak serlongkang sama mama. Adi cai repot. Anak tiang lah kurang anak. Saut taruh yang guru orang. Adi cai. Nah, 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 nah. Oke. Anu diurun kan. Enak. Ini ada suara sumbang lah. Ah, suara sumbang. Enak. Di Ngurah satu mulai. Malam minggu mah ada anu nyananya ya mulai berantem mah aku bukan nih. Ini panak bandel ada di Ngurah, ada panak bandel, ujang kerjanya sing mulai. Itu anak kan. Oh, cucu. Cing. Man? Cicing ya. Wah, bilang, bilang kosong. Oh, cicing sini. Ngurah. Man kurangan peraknya? Di jantung. Kan ngubuk kambing lu. Beling jadi kambing. Dewi. Kambing Dewi. Nah, ini nak. Oh, nah, senaya kan mulai mereka ke kafe. Ini nunggu barang ronso. Mama kena mau. Mama malu, Pak. Yo ngangkat bapak senaya. Nyana yang mama sing mau kumat penyakit mamah ini. Sakit mah. Betul, betul. Sakit mah. Ini, Mak. Nah, nah. Tuh darang nasi bepindange beten pasune, Mak. Nah. Nah, nah, nah. Salam cuma. Mah. Sing ngawang. Jalak kurenan jang. Apa kita deh di tengah kalang ini ngangkat HP-nya. Halo. Ngene. Halo. harus ngelah etika, estetika, dan logika. Né ci ngelah estetika. Ada nak dengki-dengki di depan orang, pang alus. Nah, alus bisa, rengas gitu. Men. Boleh dengan yang bergina. Sehingga kita ada ngangkat apa cari temu ulingan gitu. Awak. Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Tadi saya mau ngira. Tawang. HP mati. Tawang ki HP. Apa HP? HP. Apa tuh? Harapan palsu. Cari HP sih lah. Oh, lah, jangan HP. HP lah HP beli pulsa sih sing ida. Ngudang nyoh, ngudang-ngudang, kut, tunai. Tahu? Kabeh pulsa. Anu gitu-gitu ortan. Lu nih gitu. Nah, jadi gini nih. Mumpung ngaturang ayah sebenarnya kan liu nak orang menyelam sambil minum air. Nah. Saja udah sambil ngayah, sambil nunas ija, sambil ngalih jodoh. Jadi kau nggak kurenan? Jelas, ija ada potongan tubuh jang. Yan jani ngalih kurenan hati-hati sareng munyin cai mara dia liwat HP. Oh, sing dadi. Sing dadi. Men cara uli ciri-ciri ya nih. Mau masalah ciri-ciri. Uli nganggon sandal. Maksudnya kan? Yén ada nak lu nganggon sandal, paida sandal. Oh, ingat, ingat. Contoh, contoh. Sret, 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 sret. Dah, dia tuh diolah. Ada gitu? Buaya ngangsar. Lu nganggon kurenan? Masih cocok. Oh, ben, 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 ben. Yén ada nak lu yang ini. Hah? Nganggon sandal. Hah? Memunyi dia sandal. Hah? Klepek, klepek, klepek. Diolah saya tuh. Ada gitu? Engal pegar. Ané seken ya ulina engal pegar. Iya, ané seken. Hah? Uli ciri-ciri mau penganggo. Maksudnya? Warna BH-né. Oh, jorok. Hujan jorok. Ida Betara dia nganggon bahan. Tapi Ida Betara, Betara nira putran Betara di anu, kan jorok. Dia lén tuh artinya, oh, gitu. Sing jorok. Oh, sastra akon. Sastra tuh yang modelnya sastra. Iya, sastra. A, I, U, E, O. Oh, ngerti. Berarti cang mai mani balik ke Brasil ada cewek A, I, U. Mana tuh? Itu di dulu, tongkok motor. Mana yang maksud? Artinya, musik, musik. Oh, masing-masing suku kata apa mesti? A, gitu. Yén A. Alé-alé calon kurenan dengan awak ngalih kurenan mapan anggon sumur hidup. Ais. Aduh. I. I. Intip di manus nih. Udah masih intip? Bulénan apa goréngan? Oh, panaknya masih ngilu. Masih ngilu. A, I, U. U. Di subané raga nganten harus lah usaha. Hah? Do hidupnya tergantung dengan orang tua. Hah? Berdirilah di atas kakimu sendiri. Wis. U usaha. A, I, U, E. E. Di subané nganten, hah? Égarang bayuné tambah vitamin do loyo. Oh, aman loyo? Bisa kuning abang kurang. Oh, eh. Oh, eh, égarang. Oh. Oh, di subané pada adung, raos cara jani, Hah? Cinta sama cinta, Hah? Hidup orang satu ajaran. Oh, ajak mulih orang. Oh, ini ajak mulih, tin, ini. Oh, masih aku nembak. Oh, apa tuh? Dongan oyongan ibarat itu. Pada tak ada ongkos jadi dah. Tuh, oyongan tuh deh, kamu lah, kuang. Jadi gini, Pedro kawan sih. Pedro, man ngoyong ya. Itu sing kawan bokiap ya. Ini pulas sih. Duh. Beh, oh, ini banget tuh. Dia ulas ya mau ngabaran angklung, lénan kendo lah. Kan murda apa kan mengamal murda? Murda. Eh, ada siapa lénan? Wah. Wah. Wih, nggak melangkung. Kan tuh gitu masuk. Aduh. Isi siapa, Pak? Ini kalangan. Eh, ini masuk. liu mula jagat seni. Tumben jani ada bangké maan tepuk tangan. Cocok, atuh. Asal mau tepuk tangan berarti setuju. Karena cang kamel, suun makamel, bilangnya tepuk tangan berarti cocok ajak tabuh. Perak pesu tabuhnya drama, tepuk tangan berarti cocok tabuh. Angklung pesu, pesu ci. Cocok. Artinya menyatu antara tabuh dan pragina, cocok. Mara ada bangké undang liak, liak, liak. Ini 2 bulan udah sing ngamah liak. Nabuh. Nabuh. Pétruk! Pétruk, parekan gelah, cai. Dadi apa né? Dadi apa né? Cai mamarekan ngajak bener ini. Nyaman sini dolar mati, ujang cidut no. Mati né. Dadi penabuh. Meridak. Sekan gedeg to. Bangsat. Tapi bangsat engkén. Anak ngerti penabuh harusnya berterima kasih sih. Cang bedik sing terima kasih. Ada sih. Anda jangan tersinggung dengan orang tua. Lo ada yang tumben. Pétruk mai ke Brasilia, nah. Mulai ngendak. Raga di telun, iya pernah tukang kendang cai kemar to, ah. Mar, édéngang goban cai né. Né ada penabuh anak milenial. Ini kemar? Hah? Kari né. Oh. Engkén, metakon. Jelema kepupungan. Sindah mai ke Brasil. Sing mara kan cara ngigel di Klungkung mara. Hah? Ada takon ci tukang kendang di Suji ada. Suji, ija tukang kendang drama né di Klungkung. Oh, ampura Bapak, Suji ampun mati. Oh, di Klungkung mara. Eh, di Klungkung. Ah. Jelema temah picro. Gawegang ring pamedek sareng sami. Tumben jeg ngayah. Eh, kuda ba ngayah mai tumben jani. Né penabuh pragina tua, ya nu séda betul tadi undangan jagat Brasil, koneng karuan andal yang bisa menentukan hidup mati saya jadi. Mara pesu lélék nak tua angklung berarti anak ngatakang Pétruk Pangeran bangké. Sing nak kebetulan dulu. Apa? Kebetulan. Kebetulan né? Kebetulan magamel angklung, ci pesu gitu. Tadi sing ya kebetulan magamel angklung. Men? Cang pesu angklung gamel angklung. Sing ngigel, apa? Ngigel apa ada dapur? Pergi dapur, pesu sing ngigel. Kénkén, kénkén, ngoyo, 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 ngoyo. Orang pragina senior, orang. Senior. Mun ada dapur sing ngigel né. Udah bengong. Ya, cai. Hargai penabuh uling pidan akéh langsung itu. Cang ngerti. Cing, ngigel, ngigel. Eh, cicing, boy. Cai, cicing. Oh, panas, Mas. Kadang tuman awak bepelih mesti nengkik. Yen beli. Cai beli. Yen gamelan itu. Angklung. Angklung. Kangguang, nggih. Kangguang. Daripada semua gamelan. Igelan. Igel. Yén tunian bangkéné to ada gamelan angklung, noti bangkéné ngigel. Nah, ini luar biasa. Wah, ada bangké kan pules, ada bangkéné kéné gitu. Sing menyalahi aturan. Hah? Benang ibu né, Bang. Ngecang aja né. Wah, cai. Pragina mara di telun, mara gamelan. Woi, ayo, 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 nah, sarung deh. Pragina bangsat. Sing kéto, Bang, ada perbedaan. Perbedaan? Mara Bu Patuh angklung, Bu Patuh sing engkén. Artiné mara né undanga jak jero mangku gases tu, tu bangké-bangkéan. Tu bangké-bangkéan. Wajar undanga. Jani cang sing bangké-bangkéan. Men? Calon bangké. Oh, calon bangké. Jelas. Sing ada ngundang. Cang undang. Sing undang. Tapi cang undang. Liak resiloné. Unian konén pas undangané mangku gases. Aku udah liak. Ampura. Lain. Silakan siang aja. Ini konangan tukang undang bangkéné unian, Pak. Pak Petruk nih, Bos. Apa? Pak Petruk nih, Bos. Haji ci bareng ci ngemos baju. Ya? Haji ci bareng ngemos baju. Kebus. Kebus sih. Kencing dia ngemos baju, patuh kebus. Cang sing ada kebus. Mon? Nah, kau ngundang. Ngundang. Kang taén. Lah, silakan. Tiang aja. Berhasil lo. Lo kadéna cang mabekel sesapukan, ampura pamedek sareng sami. Yang saking Bangli tan mabekel sesapukan. Yang mula sada ada bisa ngeliak. Yang sing orang mlajah kéné mlajah sakit gedé, bo. Asal bisa ngeliak. Mai jadinya. Amah. Petruk. Punya, Petruk punya. Sing punya. Bang? Pengang. Dorang tiang kéngkén. Dorang tiang nyan. Tumbén tiang yén pidan tiang raja drama, sing taén ngundang. Calonarang. Ya, apa? Péndah, Pak. Péndah. Wah, éngkén ibuné. Ngundang cang mai. Péndah. Tumbén cang tangkal kéné. Jelas-jelasan cang aja sini nah. Cara raos sing jero mangku gases pas. Pas éngkén? Léak nak ngelah kudu etik. Kudu etik, é? Yén mai léak, sing mungkin cia mau. Men? Men, ci berdua. Kulit ciné keriput, isin ciné bedik, ngales. Yén mai seken teka léak bersihné, cang bangko. Saya, Bang. Sing ci, cang. Sing cang. Bener. Sing ci, ané ama cai. Cang ama. Ané ngundangnya. Ci. Léak pengeng tuh. Ini léak pengeng kan? Ada ané ngundang, sing ama, ané sing ngundang ama. Melajah, léak benar. Yang mula saja boleh sing léak. Dul, di blok ama, Petruk ama. Wes. Apa dul ya, Pe? Dadi wewidangan Breselo. Hidup malam. Ané galangan do lampu barang. Nyaruang kinas pengeng ini. Jaga kuda dul ya. Nah, jadi nah. Orang semprong. Aku dul ya. Hah? Liak, suapi, uli papan, petupan selikur. Wih, amah dan anjen. Ampura pamedek sareng sami. Ampunang titiang ingkang sombong. Titiang tambah bekel tetabukan. Mai jani, jani, mai amah. Itu aneh jani. Harus jani, mai. Harus jani. Sing adi mani. Ocol di mani, mai. Harus jani. Harus jani. Adi jani, mai. Bani liaké mai, amuni di penonton. Berpikir dong. Berpikir kan? Asal ngundang di rame nih. Asal tuh, ampun. Berarti Wanén, ini satu-satunya putra Bangli Wanén ngundang ya. Yang pelawak anak liu ada di Bangli nih kan, Wanén ngundang ya. Ini kan tuh, pas serunya mulih ke Bangli ya, Cang. Di parkir ngundang ya, Cang. Sul ngigel nya. Sul ngigel? Ah. Itu nak komu. Adi sul ngigel ngundang ya. Mumpung Wanén mesti bakal sabukan. Yo, boleh, gitu, gitu. Nggih. Yén cang lah keberanian, cang di tiap nak rame, cang bani ngundang. Bani cang ngundang, nang cang kéngkén aé liaké di tiap nak rame. Yén di sungai, ampura. Cang nanu demen ngalih pasawitran, ngalih nyama braya tawang. Kéto égon cangé, yén cai kéngkén. Nang. Gengsi ya kan? Main, aku udah rebut. Blok, rebut. Satu lawan 10. Diramené cai. Sombong cai nah. Kayak udah cari, Bang. Hah? Tapi diramené. Jadi sore. Sing hargain. Patuh. Bukan dari jelema tau. Nah, ci gedé gerak sini. Sombong. Baru man bokor, itu bungut sini. Nyén. Ci. Di kemar, Mang. Oh, Bang Orisin tuh. Uli kudang tiban cai nyetak. Bereselo. Ah, baru jadi, Bang. Tumbén tawang jani. Demen artinya, Bang, kita? Hah? Demen artinya, Bang. Biasa. Engkén. Bangga, kelebihan luar biasa. Ah, hormatan dong, biasa. Terima kasih, Bang Kemar. Hah? Terima kasih. Jangan sih orang terima kasih, kén Kemar. Makanya mau takon kén cang. Hah? Cang bisik kena baru kan Pak Kemar. Engkén. Ini yang cang. Pak Kemar, Pak Kemar sing buung, ada perginya dulu, Perak, Petruk, Blau, masa Petruk kan Bang gitu. Dia ada sing kan. Pesaut Pak Kemar. Iya. Sebenarnya niki Bang Bokor nak sing anggon muspa. Sing anggon mabakti, nak anggon wadah puspa. Jangan puspa, jangan foto cini, mesti tulisan Amor yang ngaji dia. Apa boleh ke Bang ini langsung? Makasih, Mas. Lo nggak pakai nasi tiang. Wedangan, pamedek sareng sami, duang wénten piorah nyaman titiang, Bro. Wénten kadi aturan puniki dasar titiang anggén nyakupang lima, ngaturang pamuspaan mangdané titiang gelis mamargi. Udan cang sing nyak. Cang nyak. Duh, duh, takon. Dari mesin apa? Balik bos nih. Balik aja bos. Kemudian kan ngayah nginep. Apa, Bang? Yan cang paman ngayah, Bin. Hah? Yan bin mani, bin puan, bin puan Ida Betara Mesineb, bin belum cang nyak berangkat. Ais. Ledang, semeton icang nyambut gaé depané Gusti Panembahan Sunan icang, sawidangan Bresela. Wénten atur icang, ampuraya. Mesineb Ida Betara bénjang, bin puan icang pacang berangkat. Berangkat, berangkat. Ampuraya, polih mangkin manten kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Eh, berangkatnya berangkat dija? Cang kan antos sama kéné dolar. Ampura sang sami, ampura itu. Eh, dija antosan? Nah? Dija antosan? Di dalam puri. Oh, waktu bin puan sih nyak mati. Cang apa candung, cang disekan orang mati. Cang bani gitu. Aman apa ide cing, cang? Cang sing ide. Tuh kan ide bokor, cang sing Cang sing ide. Cai sing lah kebiasaan, cang sing ide ide. Kena cai atau kena cang sing ide apa? Men pang luung pajalané kan. Pang sing paling atneman cangé ke dalam puri. Hah? Tulung cang. Engkén? Lan aduin cang kemunah. Bener. Enak tua bener. Ujang mati maja kan. Yén cang umpama mati ke dalam purinya kawan cang itu, nak konyang timpal cini. Sebenarnya ci berpikir, Pedro satu-satunya aluh hidup, tinggal mati kan. Karena ci di dalam puri mengolah orang dalam gitu. Tinggal mati kan urusan ci waduh, nak konyang timpal. Yén cang punya apa cang? Dasar gingsir konyang ci dolar, ci nggak timpal masa cang. Ceng ci. Cang ci. Oh, cang lah orang dalam. Mak. Dolar. Yén zaman jani yén sing ada orang dalam, sing sedang berkembang hidup sini. Sing sedang berkembang. Apa ada orang dalam? Jelas, pokoknya tiba-tiba sini. Angklung mau belajar. Mau belajar. Bagus. Bagus. Enggak ngomong nah. Anda manusia, saya pun juga manusia kok. Sama manusia. Pemikiran Anda dengan saya beda. Kemampuan dan latar belakang semuanya berbeda. Jangan coba-coba Anda berbicara dengan orang tua. Sombong cai. Nanti cai sendiri majakan. Lah ngomong ibu doang. Yén ci mengikuti anak muda, mengikuti perkembangan zaman luar biasa. Canggih otak ini. Cang lekad malunan, terlambat, cang. Nah, malunan lekad, malunan ini mati. Malunan mati ada cang. Oleh cang atua kamu adi sing nyak. Sama saja. Hah? Ucapnya sing ngawang. Karena ngomong apa adanya. Kelebihan, kekurangan, ada. Weh! Punya kelebihan boleh, janganlah kekurangan. Saya terima. Adi jak biakan. Nih. Apa berbuat cécéng? Petruk. Cang ada kau ke dalam puri. Né ada kau. Nih, lo. Saya ada kau. Oh. Mu ya kamu. Oh, gitu. Nah. Waduh, tai. Iya, kan? Cang ada kau. Nah, kan mau balik drama lansia, kan? Kan, mau balik drama dulu. Hah? Drama lansia. Lansia? Ah. Cang lagi lansia. Gue sombong sih. Bercerminlah pada kaca. Oh, yes. Itu Anda mengatakan lansia. Hah? Ija mencermin yang sing tajep nih aku tidak. Makanya beli omong cangé. Ini yang orang bercermin di cai ini. Bercerminlah pada kaca. Melihat sebelum Anda melihat pada orang lain, cerminlah pada kaca. Engkén, Cang. Apakah tidak? Engkén, Cang. Hah? Engkén. Pandu sini, Bang. Londre. Ada si baju, ada si londre. Si ngawang. Hei. Hah? Pandu sini, Bang. Ada gitu? Udah, Cang. Ah. Kéngkénang sabun, béh. Engkén? Song lain sabunnya. Apa? Sunlight. Mau pedes lemon, jadi sabun song lain. Sabunnya pang luung, kulitnya cari cap, song sui angon. Ada benar, putih, kuning, halus. Apa namanya? Song sui. Sajan, yén to benar. Artiné yén berak kan bokné rontok. Hah? Iya, ini bisa kuat bokné apa kok bambu kira-kira? Bambu nih? Ah. Oh, kéné, celepuk. Bambu, bambu. Bambuné apa samponé? Samponé? Ah. Coba sabun anu, anu nih, sing cari anu. Sampo, sampo. Sampo, coba cap celepuké. Cap celepuk. Celepuk apa? Celepuk. Mau kadaluarsa merek itu aku. Ngomong kita mau sih, ya celepuk, petangnya bunyi. Petangnya celepuk. Wah, ada orang mabuk. Eh, dia mau sisan hidup ini. Aduh, saya sisan hidup. Ah, dia tidak ngomong apa. Ini, yén awaké malu panus ini mana ke kelabai. Aduh, bujang béh ratu. Sing cara cang penampilan energik. Hah? Angkat angkat, DJ ini nih. Ini, Cang. Ngecek. Ah. Sing lah. Sepeda motor. Liu, eh. Sing lah sepeda motor. Lah. Engkén. Pemedak sareng sami. Oh. Sira madué sepeda motor. Hah? Yang kadung ngridit di Petruk ayain. Ngridit? Hah? Kencang aja. Men? Ané ngetren jani apa? Engkén. Tanpa gigi. Oh, satu. Main-main cewek. Hah? Negakin sepeda motor tanpa gigi, metik nih, bro. Oh, ada bajang. Ah. Luung saja. Tidak kencang. Terus ngos. Oh, ya, nak bajang. Nak bajang. Ya, nak dur, duk, duk, duk. Nah, iya, dadong-dadong, sedekahkan kengkeng, coba. Ah, dulu dang, Cang. Apa motor bilin? Gini, Cang. Sebenarnya gini. Hah? Petruk, gerak, da cang orang ngortain nutur. Bukan, bukan. Sing. Sebenarnya raga rada gugup bercanda jak dua aku makan. Apa makan? Nyaruang sebet bayi. Cang ngerti ki munyi. Ah. Cang mapan cai nunun. Cang nak kenal luar biasa. Ah. Buminé grubung. Nah, kan udah wang grubung. Iya, udah wang gitu meleset, meleset di bar. Sing paruan ki, ban kiri. Paruan nyak. Oke, tuh. Panggilan. Cai serem, baru cai ngundang liak yang karena ketak basan sini nyamone mati betawang cang. Jajan mati nyamone. Yén jani raga wak banyak nyamone gelem ngundang liak pocol. Ayo gitu. Nunas ica jani. Ah, ica patut nih. Aman banyak keburi nangkil. Raga di jagat mendapat. Oh, jani gini, ya, ke puri kata tadi kan. Hah? Dan ke pura desa, ke pusat. Nah. Itu nunas. Nunas ica. Banyak. Kajang, kajang, selamat sida rahayu. Apa makada jagat bumi medang kemulane becek. Sing nawang. Raga sing nawang. Aduh, nenge. Nah, jadi gini, Hah? Cang si malu mapan, cang paling muda, paling gencang aja. Bener. Cang nutup. Hah? Nah, apa ada kenika, apa ada cai, cang, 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 ya. Ah, saya mau gamelan. Oh, boleh. Aku tidak ada. Anak sing kena ban ngorta. Raga mamusuh ajak ané sing ngenah. Sing ngenah. Cai patut dari cai, cai, ya. Nah, matur nih. Ada nyama mati, ada nyama mati, ada nyama grubug, kadén bisa. Sing awang cai dulu. Jani pang sing kasih, Pan. Benar, Bang. Ayo, dong, ya. Kita.